Aibe gu back panel da Alto gu repairing tew lu e. Ai su ga da. Ka driver woofer ze lame kau tak la rei. Aibe bung lame install tew dai kau da ni. Line check tew sang tewbe. Mixer ge minus 15 ge kai lang wi pe gu level a, gain na 12 o'clock. Pengchi ma rei da. Ai room lung bia pengchi na. Glass ramme ni pa ramme. Glass ramme vibrate tew bia. Alu ape gu master volume ze aige 2.5 o'clock. Pei full hangsang ma rei da, around ka 70% ge pa la da. Mobile phone gu ne dugum leube duk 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 la da ya. Phone ga chim pia pa le pa ka nu ma ka. Ai ni vibrate tew ni.